Laithai ni, August ni 1. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Late nambat 37, tang 5 pan 17. Lungnem mite in thupha ngah ahi uh hi. A hang pen amaute in leitung luah ding uh hi. Mate a lian 5, a neu 5. Nuntakna a lek kim loh ciang. Charles Dickens gelh Oliver Twist sungah Oliver pen mizawngte a metbawl mana a minsia sepphual khatah suak hi. A suah tung pan tagah hi pah, a tawpna ah kibawlsiatna thuak zo loin taikhia hi. A lamdang thu khat tungtawnin a theihkhiat pen go le gam tampi a luah ding pa hi napi kilehpei cih thu ahi hi. Dickens in takcin thu novel a gelhte lungdamna tawh a khup nuam nam khat ahih manin kum tampi sung Oliver khemin a gimsakte kisiksak kik ahih kei leh gawtna thuaksak hi. Oliver in leitang luah a amah a lehpeite in amau tatsiatna thaman sang uh hi. Dickens takcin thu danin nuntakna sunga i tuah thute a hoih vive tawh kikhup hi leh bel nuam mah ding hi ven. Lai Siangtho sungah tua namdan hun le ni a lamen thuman kisemin netniamna a thuakte in leitang luah ding cih la kiphuakte om hi. Laphuakpa David in thusia tuak mah taleh lungduai dingin hanthawn hi. Topa mai-ah khawl dide inla lungduai takin ngak in ci-a siatna a bawlpa tungah kilungso tawmsak kei in. Tua banah migilote kipuaseh dinga, ahi hangin Topa a ngakte in leitung luah ding uh hi ci hi. Mizawngte le micimawhte a sunim dingin namsau a dok migilote et ding sangin Pasian in mantaka sem ding ci-in David in muang hi. Nuntakna cih pen baih lo a khat veivei lekkim lo peuhmah hi. Ahi zongin Jesu thugenkikna sungah Late 37 hong kithawn kik i za a, a lungnem mite in Pasian ciamsa leitang ngah ding uh hi ci hi. Bang hunin nasiatakin bawlsiatna thuak ngei na hiam? Tua thuman lohna dinmunah Pasian bangci muan ding na hiam? Kong it Pasian, mantakin na nasep hun ding lungduai takin hong ngaksak thei in. Amen.